オンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマにネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はレミー先生です。レミー先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では早速お聞きください。Bonjour à tous, c'est Rémi d'Ensemble en français. Vous vous portez bien? Minasan, konnichiwa, Ensemble en français, Flansugo Koshi no Rémi desu. Gokigen wa ikaga deshou ka? Avant de commencer la leçon de cet épisode, j'aimerais vous parler du petit déjeuner. Kono épisode o hajimaru mae ni, chotto asagohan no hanashi o shitai to omoimasu. En général, le matin, je prends toujours une tranche de pain de mie avec du beurre et de la confiture, la fraise étant ma préférée. Et avec ça, je bois une tasse de café. Fudan wa asagohan ni shokupan ni bata to jamu o nutta mono o ichimai tebette. Toku ni ichigo no jamu ga daisuki de, sore to kohi o ippai nonde imasu. Il m'arrive parfois aussi de préparer un smoothie à la banane. Tokidoki, banana de smoothie mo tsukurimasu. Cependant, je ne pense pas que mon petit déjeuner soit très équilibré. Shikashi, watashi no asagohan wa chanto balansu ga toreta shukuji da to wa omoimasen. Un petit déjeuner à la japonaise ne serait-il pas plus équilibré et donc meilleur pour la santé? Nihonfu no asagohan no hou ga balansu ga ii kara kenko no tame ni wa yori yoi to omoimasen ka? Je dis à la japonaise, mais j'ai appris que de nos jours, beaucoup de Japonais mangent de moins en moins de riz au petit déjeuner. Nihonfu to ittemo imadoki no Nihonjin wa dandan asagohan ni wa mou okome o tabenai kekko ga aru to wakarimashita. Sans doute parce que cela demande plus de préparation et que les familles japonaises sont de plus en plus occupées par le travail. Tabun, kouyu nihonfu no asagohan o tsukuru tame ni motto jikan ga kakaru shi, Nihon kazoku wa mae yori motto shigoto de isogashiku natte kita kamoshiremasen. Bref, récemment, je sens aussi que je commence à prendre du poids et que j'ai besoin d'un nouveau régime alimentaire. Yousuru ni, saikin futori yasuku natte arata na dietto ga hitsuyo na koto ni kizuita toいうことです. Le sport et l'air frais du matin aidant aussi à changer d'état d'esprit, j'ajouterai à ce changement alimentaire une séance de footing matinale. Sportsu to asa no shizen na koki mo kibun tenkon ni ii kara, sono shukuji no henko to issho ni毎朝 jogging o suru tsumori desu. Et vous, que prenez-vous au petit déjeuner? N'hésitez pas à nous le dire en commentaire. Minasan no asagohan wa dou desu ka? コメントで遠慮なく教えてくださいね。さて、本日のアラカフェとは2部構成でお届けします。第1部は私、レミがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして、第2部は先日デビューされた青先生をご紹介します。
Allez, c'est parti pour la leçon. Sate, jugyo hajimemashou. Récemment, j'ai beaucoup d'élèves qui me questionnent sur la différence entre les verbes rentrer, retourner et revenir. Donc, dans le à la cafette d'aujourd'hui, j'aimerais vous présenter la différence d'utilisation de ces trois verbes. Saikin, lesson no toki, takusan no seito-san tachi ga watashi ni rentrer to retourner to revenir no doshi ni tsuite shitsumon o shimasu. だから、本日のあらかフェでは、その使い分けを皆さんに紹介したいと思います。Commençons par le verbe rentrer. それでは、動詞 rentrer から始めましょう。Rentrer signifie entrer de nouveau et exprime l'idée générale de retour au point de départ. On utilise ce verbe pour dire que l'on rentre chez soi ou dans son pays d'origine. Il peut être utilisé seul car l'idée de rentrer chez soi est déjà comprise dans la signification du verbe. Rentrer wa futatabi hairu toいう意味で一般的には最初の場所に戻る、帰る。自分の家または自分の国に帰るときに使います。家に帰るという意味も含まれているから、そのまま使ってもいいです。Voyons deux exemples. 例を2つ見てみましょう。1. Il est tard, je vais rentrer. Il est tard, je vais rentrer. 遅いから帰ります。2. Marie est rentrée en France l'année dernière. Marie est rentrée en France l'année dernière. Marie wa kyonen France ni kaerimashita. Comme il est similaire au verbe kaeru en japonais, c'est simple, n'est-ce pas? Nihongo no kaeru to sugoku niteiru node kantan desu yo ne? Continuons avec le verbe revenir. Dewa. Tsuzuite doshi revenir au mite mimashou. Revenir, c'est aller de nouveau à son point de départ, c'est-à-dire de revenir à l'endroit où l'on parle. Revenir wa saisho no basho ni futatabi iku toいう意味です。つまり、話し手が今いるこの場所に戻ってくるということです。Voici un premier exemple. La personne qui parle est chez sa grand-mère. 最初の例文です。ある人物がおばあちゃんの家でこう言ってます。Je reviendrai te voir demain. Je reviendrai te voir demain. 明日また会いに来ますよ。Pour cet exemple, faisons-le sous forme de dialogue. 次の例文は会話の形でしますね。Maman, tu es rentrée? Non, je suis revenu prendre mes lunettes. Je dois vite retourner au bureau. D'accord, à ce soir. Maman, tu es rentrée? Non, je suis revenu prendre mes lunettes. Je dois vite retourner au bureau. D'accord, à ce soir. Oka-san, 帰ってきたの? いいえ、メガネを取りに戻ってきたの。早く仕事場に戻らなくちゃ。わかった。いってらっしゃい。Maintenant, voyons notre dernier verbe, retourner. 今、最後の動詞、retourner を見てみましょう。Retourner, c'est aller de nouveau quelque part. Mais ici, la destination est différente de l'endroit où l'on se trouve au moment où l'on parle.
c'est la destination qui est importante. Retourner no imi mo futatabi iku という意味がありますが、ここは話し手が今いるこの場所とは別の場所に戻っていく。大事なことは行き先です。Dans l'exemple qui suit, la personne qui parle est en France. 次の例を話す人はフランスにいます。Je rêve de retourner en Espagne. Je rêve de retourner en Espagne. スペインに再び行くのは私の夢です。Voici un autre exemple, reprenant le même modèle du dialogue précédent. さっきの会話の手本で例を挙げます。Où est Madame Millet? La réunion commence dans 1 heure. Elle est retournée prendre ses lunettes chez elle. Très bien. Moi, je vais faire des photocopies et je reviens immédiatement. Où est Madame Millet? La réunion commence dans 1 heure. Elle est retournée prendre ses lunettes chez elle. Très bien. Moi, je vais faire des photocopies et je reviens immédiatement. Millet-san wa doko deshou ka? Kaigi ga ato 1時間で始まりますよ。メガネを取りに家に戻りました。わかりました。僕はコピーをしに行ってすぐに戻ってきます。Voilà. J'espère que mes exemples vous aideront à mieux utiliser ces verbes. ここまでです。今使った例で皆さんがこの動詞を使うために役に立ったら嬉しいです。Bon, moi je dois retourner en cours. À bientôt. では、授業に戻らないといけませんから。À bientôt. いかがでしたか？今回のようにしておくと役に立つフランス語の一言はアンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブルen françaisのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた。À bientôt。レミー先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。本日は7月4日にデビューされた日本人講師青先生をご紹介いたします。子供の頃からフランス語の響きや奥深さに強い関心を持ち、現在も言語教育について大学の博士課程で研究を続けているという青先生は、学習者の立場に立った親身で熱心な指導が魅力です。文法も発音も同じ日本人学習者の視点から的確でわかりやすい説明を行います。優しく穏やかな雰囲気をまとっているので、初めてのレッスンでも緊張することなく安心して受講することができます。また、アンサンブルでは2018年から当校のフランス語情報サイトフランス365にてフランス関連記事のライターとして豊富な執筆経験があるため、青先生はニュース記事の読解を得意とし、フランス語圏の社会や文化にも幅広い知識があります。
入門者はもちろん、読解力を伸ばしたい中級以上の方にもおすすめしたい講師です。穏やかな雰囲気の中、一歩ずつしっかりとフランス語を学びたい方はぜひ一度、青先生のレッスンを受講してみてくださいね。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブル・アン・フランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブル・アン・フランセお問い合わせ宛てに、お名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。